Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Wokondedwa womvera, ndikulandireni ku pulogalamu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye lero Loweruka pa 2 August 2025. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Levitiko mutu 25 ndime 1 kuzadumpha ndime ya 8 mpaka na 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Rhoda Banda kuchokera ku St Paul's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera mutu 14 ndime ya 1 mpaka na 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St Patrick's Missionary Society kuchokera ku Our Lady of Immaculate Conception Parish mu Diocese ya Tete mdziko la Brazil. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Levitiko. Levitiko mutu 25 ndime ya 1 kulekezera 17. Chauta adauza Mose pa phiri la Sinai kuti, Uza Aisraeli kuti, Mukadzalowa m'dziko limene ndikukupatsanilo, nthaka yomwe izikapatulira Chauta chaka cha Sabata. Pa zaka zisanu ndi chimodzi muzikalima minda yanu, ndipo muzikathenera mitengo yanu yamphesa ndi kuthyola zipatso zake. Koma chaka chachisanu ndi chiwiri chikhale chaka chopumuza nthaka, chaka chopatulikira Chauta, ndipo musalime minda yanu kapena kuthenera mitengo yanu yamphesa. Musakolole zimene zidamera zokha m'munda mwanu, ndipo musathyole mphesa za mitengo yanu yosathenera. Chaka chimenechi chikhale chopumuza nthaka. Chaka chachisanu ndi chiwiri chopumulacho chidzakupatsani chakudya chokwanira nonsenu, inuyo ndi akapolo anu aamuna ndi aakazi, antchito anu pamodzi ndi alendo amene akukhala nanu. Ng'ombe zanu ndi nyama za m'dziko mwanu zizidzadya zimene nthaka idzabereka. Muziwerenga masabata asanu ndi awiri a zaka, zaka zisanu ndi ziwiri kuchulukitsa kasanu n'kawiri, kuti nyengo ya masabata asanu ndi awiri a zakayo ikwanire zaka 49 pamodzi. Tsono pa tsiku lakhumi la mwezi wachisanu ndi chiwiri mulize lipenga mokweza. Tsiku lochita mwambo opepesera machimo ndilo tsiku limene mulize lipengalo m'dziko lanu lonse. Mupatule chaka cha 50, ndipo mulengeze kuti pakhale ufulu m'dziko lonselo kwa onse amene ali m'menemo. Kwa inu chaka chimenecho chidzakhale chokondwerera zaka 50, pamene aliyense adzayenera kubwerera pa mtunda wake, ndipo aliyense mwa inu abwerere pa banja lake. Chaka chimenecho cha 50 chikhale chaka cha chikondwererodi. Pa chaka chimenechi musabzale kanthu, kapena kukolola mphulumukwa, kapenanso kuthyola mphesa pa mitengo yosathenera. Chimenechi ndi chaka chokondwerera zaka 50. Chikhale chaka chopatulika kwa inu ndipo mudye zam'likale. Chaka chimenechi chokondwerera zaka 50, aliyense abwerere pa mtunda wake. Ukagulitsa mnzako munda kapena kugula munda kwa mnzako, pasakhale kuchenjeretsana. Ugule kwa mnzako potsata chiwerengero cha zaka zimene zidapita kuyambira pa chikondwerero cha zaka 50 chapita. Ndipo mnzakoyo akugulitse potsata chiwerengero cha zaka zokolola zimene zatsala. Zaka zikachuluka uwonjezere mtengo, Zaka zikachepa uchepetse mtengo poti akukugulitsani potsata chiwerengero cha zaka zokolola. Musachenjeretsane koma muope Mulungu wanu. Ine ndine Chauta Mulungu wanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Herode mfumu ya ku Galileya adamva zimene anthu ankanena za Yesu. Tsono adauza nduna zake kuti, Ameneyu ndi Yohane Mbatizi uja, adauka kwa akufa. Nkuona akuchita zamphamvu zonsezi. Pajatu Herode kale adatuma asilikali ake kuti agwire Yohane, akammange ndi kumponya m'ndende. Atachita zimenezi chifukwa cha Herodiasi mkazi wa Filipo m'bale wake, pakuti Yohane adauza Herode kuti, Nkulakwira malamulo kumukwatira mkaziyo. Kwenikweni Herode ankafuna kupha Yohane, koma ankaopa anthu, chifukwa iwo ankati ndi mneneri. Pa tsiku lokumbukira kubadwa kwa Herode, mwana wamkazi wa Herodiasi adavina pamaso pa anthu oitanidwa ku phwando, mwakuti adakondwetsa Herode kwambiri. Motero Herode adalonjeza molumbira kuti, Ndithudi, ndidzakupatsa chilichonse chimene ungapemphe. Tsono mai wake adamuuza choti apemphe. Mwana wamkazi uja adati, Mundipatse pompano mutu wa Yohane Mbatizi m'mbale. Pamenepo mfumu Herode adamva chisoni, koma chifukwa cha malumbiro ake ndiponso chifukwa cha anthu oitanidwa ku phwando aja, adalamula kuti ampatse mutu adapemphawo. Tsono adatuma munthu kuti akamdule mutu Yohaneyo m'ndende. Mutuwo adautengera m'mbale nakaupereka kwa mtsikana uja. Mtsikanayo nkukaupereka kwa mai wake. Pambuyo pake ophunzira a Yohane adabwera nadzatenga mtembo wake nkukauika m'manda. Kenaka adapita kukauza Yesu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lonjezo linadulitsa mutu wa Yohane. Mu uthenga wathu wa lero tikumva za mbiri mmene Yohane Mbatizi adaphedwera. Koma chachikulu titha kusinkhasinkha poyamba mmene nanena kale kumayambiro kwa wiki ino, malonjezo osiyanasiyana amene ife timapanga mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Koma chachikulu nchakuti kodi malonjezo amene ife timapanga timawakwaniritsa? Chifukwa Yohane anadulidwa mutu chifukwa cha lonjezo limene Herode adapanga. Mwamwayi kwathu kunonso ndi nthawi ya kampeni pamene ma candidate osiyanasiyana amene akufuna kuimira ngati ma MPs kaya ndi ma president akuyenda malo osiyanasiyana, madera osiyanasiyana kupanga kampeni yawo, kumalonjeza anthu zimene iwo akazakwanirise akazayikidwa pa mipando yosiyanasiyana imene iwo ali kufuna. Ndipo anthu amene amabwera kwathuwa madera mwathumu ngati ma candidate amabwera ni malonjezo osiyanasiyana ngati ma manifesto zimene iwo akazakwaniritse kutikopa ife kuti tiwasankhe ndipo tizawavotere nthawi imene tizapange zisankho kwathu kuno chaka chino mu September. Chachikulu nchakuti tikutha kumva za Kudulidwa mutu kwa Yohane chifukwa cha lonjezo limene Herode adapanga ndipo akulikwanirisa kuti mpaka na Yohane akuphedwa. Kwa ife amene timapanga malonjezo, tsopano kulowera kwa azibale athu andale amene mukupanga kampeni, pa malonjezo amene kodi inu mmapanga, kodi mmakhala mutawawunikira kuti kodi muzawakwanirisa motani mukazayikidwa mipando yosiyanasiyana imene inu muli ngati makandidate ndipo mukupanga kampeni, kumakalonjeza anthu kuti akazakuvoterani muzakwanirisa zinthu zimene inu muli kulonjeza? Chomvetsa chisoni kwathu kuno nchakuti takhalako ndi zipani zosiyanasiyana nthawi zosiyanasiyana, takhalako ndi makandidate osiyanasiyana nthawi zosiyanasiyana. Timalonjezedwa zinthu zambiri, koma zimene zimakwaniritsidwa zimakhala zinthu zochepa. Izi zikupangisa kuti dziko lathu lizinka likubwerera mbuyo malo mopita chisogolo. Mwina kutengera za mbiri mmene Yohane Mbatizi anaphedwa chifukwa cha lonjezo limene Herode adapanga ndipo akulikwanirisa, ifenso anthu andale tikupemphedwa kuti malonjezo amene ife tikupanga pa nthawi ino ya kampeni kufuna kukopa anthu kuti azativotere, pakufunika tisunge malonjezo athu kuti tizakwanirise malonjezo amenewa. Koma chomvetsa chisoni chakuti nthawi zambiri ife anthu akuno ku Malawi olo midzi yosiyanasiyana kuno kwathu ku Malawi timangogwiritsidwa ntchito ngati chabe zitupa zokuvotera anthu amene akupanga kampeni nthawi ino. Timaoneka anthu aphindu nthawi ino ya kampeni, ndipo anthu amene akubwera kwathu kuno kuza kumadera kwathu kufuna kupempha kuti tizawavotere kutengera malonjezo amene akupanga, mamanifesto amene iwo akutionesera, sakumbukira zinthu zimene amatilonjeza. Mwina uthenga wa lero ukhale challenge kwa ife, makamaka ife anthu andale, kuti malonjezo amene tikupanga nthawi ino, tikuwalonjeza anthu, ngati tizayikidwe mipando yosiyanasiyana, anthu tikakope anthu kutengera mamanifestos amene tikuwapangira anthu, tikuwapasa anthu, tizakwanise malonjezo athu, tizakumbuke malonjezo athu. Iyi ikhale ngati ngongole imene ife tikufunika tizalipire anthu akazatika mipando yosiyanasiyana imene ife tikazasankhidwe kutengera malonjezo osiyanasiyana amene ife tikupanga pa nthawi ino. Tisangowagwirisa anthu ntchito olo kuwamema anthu kungokhala ngati chabe, kungokhala ngati chida chotiyikira ife mipando kuti tikazapeza ulemerero, kuti tikazakhala mipando yosiyanasiyana tizambe kupanga zinthu zathu zokha, kuiwala malonjezo amene tidawalonjeza anthu. Chachikulu nchakuti chimene tifunika kuziwa nchakuti Mulungu amaona ndipo Mulungu amamva zimene ife timatha kuwachitira anthu ena. Izi zimakhala ngati chipongwe chimene timawapangira anthu akumudzi komanso anthu osiyanasiyana amene timawalonjeza kuti tizapanga zinthu zosiyanasiyana, koma ngati sitikwanisa zimene ife timalonjeza, Mulungu amationa zimene tikuchitazi. Chachikulu kuti tikhale ndi mtima wachisoni, tikhale ndi mtima wokwanirisa zimene ife timatha kulonjeza m'moyo mwathu, chifukwa chimene chikubwezeresa mbuyo dziko lathu lino ndi kuti malonjezo amene ife timapanga, mamanifestos amene ife timawayika ndi kuwapanga nthawi ya kampeni, palibe chimene nthawi zambiri timakwanirisa tikayikidwa mipando yosiyanasiyana. Mwina tizindikire tsopano pa tsiku lero pakuti lonjezo limene linadulitsa mutu wa Yohane, nafenso lonjezo limene tikupanga nthawi ino ya kampeni chikhale ngati chikole chimene tikufuna kuti tidzakwaniritse nthawi imene ife tikazazipeze maudindo osiyanasiyana amene anthu akazitike pakukhulupirira kuti zimene ife tikuwalonjeza nthawi ino tidzazikwanirisa. Izi zidzathandiza kusintha dziko lathu koma zasintha miyoyo ya anthu, moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Anthu ambiri nthawi zino akubwerera mbuyo kuti ndi ofowoka, kuti nthawi zino akuona ngati kuti kuvota zilibe ubwino chifukwa kuti sizisintha kanthu, chifukwa malonjezo amene ife timawapasa anthu sitimawakwaniritsa. Tiyeni kwa anthu amene tikupanga kampeni, kwa anthu amene tili makandidate a zipani zosiyanasiyana, a maudindo osiyanasiyana, tizindikire malonjezo amene tikuwapanga nthawi ino kuti tikazayikidwa mipando yosiyanasiyana tizakwaniritse malonjezo athu, pakuti kuti malonjezo athu sitimangowapangira chabe anthuwa ayi, timapangira dziko lathu, ndipo ndi udindo wathu kukwanitsa zimene ife timalonjeza, chifukwa Mulungu nayenso amafuna kuti ife tikwaniritse malonjezo amene ife timapanga. Tikatero timaonetsa chikondi cha Mulungu pakati pathu. Koma ngati sitikwaniritsa, ndiye kuti timangogwiritsa anthu ntchito kuti ativotere ife, tikatero nkuwayiwala. Chachikulu chakuti tizindikire Mulungu amaona ndipo akutiona. Tikatero ndikuti tidzasemphana ndi madalitso aakulu a Mulungu. Ndiye kuti ngati even nkumwamba kumene ulemerero ukatisoweka chifukwa cha boza lathu limene ife timapanga. Ndale isakhale ngati chinthu chimene anthu amatha kuona kuti ayi, munthu wandale munthu wabodza. Tiye tisaononge mbiri ya anthu andale, chifukwa andale sipangisa kuti munthu akhale munthu wabodza iyayi, koma chachikulu chakuti tizakwanise malonjezo amene tikuwalonjeza anthu, kuti anthu asaze kusindika kuti ndale zimatha kuyenderana ndi moyo wathu wauzimu, kuti malonjezo athu onse tikawakwaniritsa, ndoti anthu miyoyo yawo izasinthika, dziko lathu lizasinthika, zinthu zizatha kuyamba kuyenda bwino dziko mwathu muno. Amen.